Николай Денисович Неустроев куттаммыт: «Мин үрэх баһыгар, таас хайа быыһыгар абааһы баар эрэ буолуо дии санаабат этим. Ол гынан баран, Дьааҥы хайатыгар айаннаан иһэн биирдэ улаханнык куттаммытым. Кыһыҥҥы Ньукуолун саҕана мин икки сыарҕа табанан Дьааҥы куоратыгар баран истим. Киэһэ киһи тыына бурҕачыйар тымныыта буолла. Табаларым тыыннарын ортотугар быстах былыт иһигэр олорон иһэр курдук түҥ-таҥ түһэн, илини-арҕааны хотон быһааран билбэккэ айаннаан истим. Үөһэ диэки көрдөхпүнэ, хараҥатыйбыт халлааҥҥа сытыы баҕайы уоттаах сулустар дьирибинээн көстөллөр. Таба тыынын туманын быыһынан ырыых баар хайалар төбөлөрө харааран ааһаллар. Тымныыта бэрт буолан, санаабар, таас хайалар төбөлөрүттэн уот кыыдамнаан бытарыйарга дылы гынар. Чымаада тоҥус балаҕана чугаһаатаҕа буолуо диэн саныы-саныы мин харса суох көтүтэн ис. Сотору соҕус буолан баран табаларым муҥ көтүүтүнэн иһэн туора бүтэйтэн иҥнибит курдук харыс гына түстүлэр. «Һук! Бу тугуй?» диэбитинэн мин сыарҕабыттан ыстанан түстүм. Ол түһэн өйдөөн көрбүтүм, арай тоҥус балаҕанын таһыгар кэлэн турар эбиппин. Аата, ыалга кэллэҕим диэн үөрэ санаатым. Табаларбын сэргэҕэ иҥиннэрэн баран ыга тоҥмут киһи быһыытынан туох да эппиэтэ суох мин балаҕан ааныгар ойон тиийдим. Арай, харбын тэбэнэ туран өйдөөн көрбүтүм, балаҕан иһигэр туох да тыас-уус иһиллибэт. Үөһэ хантайан балаҕан үрдүн көрбүтүм оһох үөлэһиттэн уот кыыма тахсара көстүбэт. Ыалым утуйбут буоллахтара диэтим да, дьиэ аанын тэлэйэ баттаабытынан дьиэ иһигэр көтөн түстүм. Тиҥилэҕим тыаһа тоҥ буорга логлугуруу түстэ. Анараа дьиэлэригэр олорор буоллахтара эбит дуу дии санаан мин харбыалаһан анараа дьиэ аанын булан киирдим. Киирэн баран иһиллээбитим биир да киһи муннун тыаһа иһиллибэт. Бу кыайардар көһөн барбыттар ээ, бадаҕа, диэн испэр улаханнык кыһыйа санаатым. Ол гынан баран, тэҥнэһиэх баара дуо, уот оттунаары оһох да диэки хачыгыран тиийэн оһоҕу харбаан көрбүтүм тыбыс-тымныы этэ. Кыһыҥҥы тымныы оройун саҕана көспүт ыал тоҥоһоҕун тутан көрөр саҕа куһаҕан баар үһү. Киһи тоҥмута үлүйбүтэ ордук сытыйарга дылы гынар. Оһох кэннигэр мас баара буолаары диэн харбыалаан көрбүтүм, тиис танньар мас көстүбэтэ. Онтон туран, ханна эмэ мас баара буолаары диэн дьиэ кэтэҕириин өттүн диэки баран харбыаластым, дьиэһээх хараҥата диэн ытыс таһынар. Арай доҕоор, соҕотохто икки илиибинэн табах сыгынньахтаах киһи турарын кууһа түстүм, куйахам күүрэргэ дылы гынна, сүрэҕим айахпар таҕыста. Туох да сүрдээхтик диэн куттанным, абааһылара диэн ити буоллаҕа диэн испэр саныы-саныы мин таһырдьа сүүрэн таҕыстым. Тахсан көрбүтүм табаларым сытар кээстэр тыас иһиллибэт курдук чуҥпу. Куттанан дэлби тириппиппин. Арҕаа халлаан диэки өрө көрбүтүм ими-хайы үйэ сүтэн хаалбыт, халлаан сулустарга буоллаҕына уоттары-күөстэри ордук сүрдэммит, ханна да барар сир суох буолла, ол икки ардыгар куттаммытым ааһан барда, мин санаан буллум. Бэй эрэ, хат киирэн, уот умандатын көрүөххэ эрэ. Туохтан мин бу ордук куттаммыппыный диэн санаан баран балаҕаммар төннөн киирдим. Ол киирэн аан аттыгар туран эрэ испиискэбин уматан баран өйдөөн көрбүтүм, хаҥас диэки биир өлбүт табаны сүлбэккэ эрэ ардьаах маска өйөннөрө туруоран кэбиспиттэр. Мин ону көрөн баран сиргэ силлээтим. Кыһыйбытым диэн туохтан да сүрдэннэ, мас булан оһоххо уот оттон баран таһаҕаспын киллэрэн чэй өрүннүм, табаларбын тахсан тыаҕа ыытан кэбистим. Хат киирэн оттубут уоппар иттэ туран табабын көрөн баран кыһыйдым быһыылаах, сүүрэн тиийэн түҥнэри тэбэн түһэрдим, өлбүт табам түөрт атаҕа адаарыйбытынан тоҥ сиргэ баран лүс гына түстэ. Чэйбин иһэн, эппин сиэн баран орон оҥостон бэрт диэн үчүгэйдик утуйан турдум. Көр, киһи хараҥаҕа сылдьан ол курдук солуута да суохтан куттанар.